Hello mga tugang, Bicol nun man o bako, hoben man o may edad na, yaon man kamusain, madya na, sa saro na naman na episode kan sa tuyang programa sa mga tataramo na Bicol. Maugmatang pag-urulayan kung paano kita nakikipag-ulay, nagpapahayag, nagpapamati, pasurat man o pataram. Madya na, mag-Bicol kita. As promised ka nakaaging kabtang, padagustang pag-uurulayan ang sabitang makulor sa kamalikot, masungyaw na istorya kan sa tong mga panhiro o verbs o mga tataramon na nagpapahayag o nagsasabi nin aksyon. Kan nakaaging episode ang tema ta iyo itong mga panhiro na pasugo o imperative verbs na ginagamit ta kun minasugo o nagmamando kita sa siisay man nagibuhon ang sarong aksyon. Halimbawa kaini an kakanon mo an cake. Kakanon an panhirong pasugo, alagad an makulor na karakter kaini, iyon na sa Bicol an pahayag na kakanon mo, pwedeng sabihon na saro sanang tataramon an kakana. Kapareho iyan kan inuma, hiroa, kamuta, saka iba pa. Sa kamugtakan na ini an obheto kan paghiro sarong bagay, sarong tawo o ano paman. Kaparehong karakter, same character, alagad iba an kamugtakan, different condition. Ano ini? Siring ka nakaagi, panhirong pasugo ang pinag-uurulayan ta. Alagad ang pagkakaiba kaini, iyon na ini itong mga panhiro na igwang pandugang naan sa hurihan. Halimbawa, ulaan mo nin tubig an kalayo. An panhiro iyo an ula na igwang an sa huri. An nagihiro iyo an mo, an hinihiro iyo an tubig, an padumanan kan aksyon iyo an kalayo. Alagad kita sa Bicol, urog ta paining pinapasimple. Kung last episode, an kakanon mo, nagiging kakana, dangan an inumun mo, nagiging inuma, sa pinag-uuralayan tangon yan, an ulaan mo, nagiging bakung ulaa, kundi ulai. Ulai nin tubig an kalayo. Hinahali taan pandugang naan, dangan an mo, nasasangdian ini nin pandugang na i, sa urihan kan panhiro. An ulaan mo nin tubig an kalayo, nagiging ulai nin tubig an kalayo. Makulor, malikot, Bicol. Ano pa ang ibang siring kaini? Uya. Duwang bagay, inot, igwanin mga pagkakataon na ang pagpabarubago sa panhirong pasugo, siring kan ulaon, na tema ta kan nakaaging episode nagsasampawan o nag-overlap sagkod ang tema ta ngunyan. Ikadua, ano ang pagkakaiba kan ulaan sa panhirong may pandugang naon arog kan ulaon? Itagamataan kasimbagan sa mga iyan sa iba pang mga episode ta medyo dakul-dakul kitang isipon gikan sa kabtang na iningunyan. Kadikit na review, ang panhirong pasugo na ulaan mo sa Bicol, pinagsasaro ta bilang ulai. Pareho ini na ang taraman mo nagiging tarami, hanapon ta ini sa satuyang mga komunidad. Yan ang satuyang episode ngunyan. Para sa mga saysay o essays na Bicol, bisitahon ang magbicolkita.com. Dangan para sa indong mga hapot o pakisumaro, halat mi kamo sa email o sa FB Messenger. Ipadagos ta ini sa sunod na mga episode, daing sagkod, hulitaan mga posibilidad, sakaan mga kagayunan, mga pangkitik, kan sa tuyang padangat na tataramon, daing sagkod man. Likay kita gabos, mag-follow sa mo sa Facebook, mag-subscribe sa YouTube, madya na, mag-Bicol kita. Anmarhay nagibuhon, mag-Bicol kita, nagbabago man ang gabos, mag-Bicol kita, maraigas man ang panahon, mag-Bicol kita sa kalagsapo.